Ma sa leech'ool? Arin wanko sa' jun chik li transmisión en vivo. Chan xeril laa'ex? Ma sa sa' leech'ool? K'ehomaq chaq lee comentario arin yooqo xleerinkil. Arin yooqo en vivo. Jwal nako jwal q'oqyink ut yooko xkawresinkil qib' re xik sa' li iglesia. Naq wank k'aleb'aal yalaq ta b'ar re Guatemaal ok re xyoob'ankil naq wank li posada naab'al li k'aleb'aal naq wank xe'xkub'si li xjalam uheb' laj José ut lix María xe'kub'e yaal li jalam u sa' li iglesia chiru altar mare wank xe'xyiib'xi li xch'ina rochoch malaj li xna'aj pe'yaal. B'anomaq conectar eerib' arin yooqo chi rilb'al lee comentario. Pues arin wank li qaluces leñas chirix li qochoch. Ma kek'eexil eere laa'ex. Ut li qakomon yookeb' conectar rib' ma sa sa' leech'ool pues ut li jarub' ut li toj wan te'iloq re li video ut a'in pues sahil ch'oolejil cho'q reheb' ajwi' pe'yaal. Pues arin laa'o sa sa' li qach'ool sa' li qak'aleb'aal arin San Luis Petén naq wank wank tijok sa' li iglesia wulaj li xb'enwa li posada naq wank fecha 15 de diciembre wulaj 16 de diciembre naxyoob' li posada ya kama' ajwi' li xqakotz li jun sut naq wank li k'aleb'aal naq ok re risinkileb' li xposada pero sa' k'aleb'aal ink'a' sa' iglesia wank re li posada. K'ehomaq chaq lee comentario arin yooqo chi rilb'al. Q'oqyink yaal k'utuk naq iku pues luz le' naripok. Yooqo leerinkil lee comentario k'ehomaq chaq lee comentario b'ar nekexta'limank. Arin yokyoko sa' li ab' nokooril chaq. Arin wank li qaluces. B'ar nokooril chaq, b'ar nokooril yeemaq chaq qe re tqanaw ma ok re xyoob'ankil li posada sa' leek'aleb'aal. Kuentimaq chaq b'ayaq qe sa' li comentario arin yooqo xleerinkil. Bueno, sahil ch'oolejil cho'q reheb' li qakomon noko'ilok aran Estados Unidos, Canadá, México ut aran Belice ajwi' noko'eril chaq sahil ch'oolejil cho'q reheb' aran Belice. Aran wankeb' laj q'eqchi'eb' ajwi' católicos nimla sahil ch'oolejil cho'q reheb'. Bueno, kama'an xinkotz eere ke arin sa' li k'aleb'aal naq yoob' li posada. Emmanuel, Dios kichawiki. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Lika por Jesús, li la vele. Gusto sin kako a Dios Jesús. Gusto sin kako a Dios Jesús. La Emmanuel, Dios kichawiki. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Kai raom li kako a Dios leke. Kanimas lokalo chika bantioshi. Kanimas lokalo chika bantioshi. Nato Emmanuel, Dios kichawiki. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Sancho sanchi cha pukete pualo. Taulish moe balri quintana mari. Taulish moe balri quintana mari. La Emmanuel, Dios kichawiki. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Shkotri yuamu kitane bai. Chico cantos raja komanu koka. Chico cantos raja komanu koka. La Emmanuel, Dios kichawiki. Reina tate kachan rukoch rali Dios. Reina tate kachan rukoch rali Dios. La Juan la Sao Chole. Utlao akwi Juan la Sao Kacho. Utlao akwi Juan la Sao Kacho. La Emmanuel, Dios.